Ha ka 14 tarik uni u bnai ki kynthai wa chynrang wa em kamwa 53 ngut wa chah sikai wow man kam ki security guard, kiwa man kam ki batch wa phra yong ka Tornado Security Agency, da e ki yei kyntien kular hadien wa pyndep ki yei chah sikai yong ki kawa 45 sngi, wei kini toh kiwa wan na kylleng ka Ri Lum Khasi wa Jaintia. Ha ka yalang wa pynman ha Umding Lin Yuksi ha i thaw chah sikai, da wan u MDC ka Jowai North u Brightstar Chyrmang kam u kongsan, katwa u Standby Mi Sariwan da man u kam u symbud kongsan. Ya ka yalang da pynlai da u Pyndap Lang Muksor u wa man kam u camp commandant wa training in charge ka Tornado Security Agency, Umding Lin Yuksi. Neiliang ki 53 ngut da e ki yei rwai kamjooh i march past wei da chim ki leh yei kyntien kular hapoh i yakhmat u Dr. P. Nongbri hajrong ka kotbah. Da pynyoo leh ya i kylla chaphrang namo gymnastic, i ku tele, pull up, push off, crawling wa kiwi. U Pyndap Lang hawa e yei klam da ong u, wa nachwa jooh kreh u kam u pulit ka jylla, wei da e noh u yei kreh la kamwa 5 snem, wei da sdang u ya kani ka thaw sikai wa tip kam ka Tornado Training Agency. Da ong u wa ki certificate wa yoh ki ha kani ka sngi, man ko kam ka wait heiwa daw ye ki wow thwat ya ka luti yong ki, wei da e nongmuna u ya ki thaw wa da ye ki khynnah u yoh kreh ha kylleng naduh na NEIGRIHMS, ki bank, ki yaw wa kiwi. U Standby Mi hawa e yei klam da yaroh u ya u Pyndap Lang, wa da ye u wow pynlai ya kani ka thaw, kawa da ye sakhiat wow e sikai ya ki khynnah. Da ong u leh wa katni em chibun ki dukan heh kam ha Jowai kiwa da buh ya ki security guard, wei khlem em i chah sikai wa ka certificate, man iwa eh wow yoh kreh ki. U Brightstar Chyrmang kam u kongsan da ong u wa em kam bha kam kani ka thaw sikai ya ki khynroo yow yoh kreh ki, wei ini man i chynna jngai kiwa pynlai ya kani ka thaw. Da ong u leh wa i akor i biang por wa i bah khlieh toh iwa em kam bha, khamtam ha kam ini i kreh, neibhah hadien kiwa i kreh daw em kam ki yei chaniah ha ki khynroo, wat haduh wow i ksoh yow chabi dukan leh. Ha kani ka sngi da yoh leh i klam na u MDC warim ka Raliang u Biano, u K. Ymbon u pulit ka Saphai Police Outpost, wa u W. Phawa na kani ka thaw, wei da sam leh ya ki khusnam waphær waphær. Ka punctuality, ka jingbiang por, kam ban chooh chooh. Em kam. Kam da ong chooh chooh u commander yong phi, wa ka responsibility. Bha ka responsibility em kam. Ila ong phi em kam. Na step man ka wi, daw e ki i bru ya phi. Ha ki wan ki wan ki bynta. Ha ki wan ki wan ki thaw. Daw e kti ya phi. Wat ong wat i ki chabi yong ka wan ka wan ka office, yong ka wan ka wan ka kam. Daw chaniah ya phi. Tæ kat kamtæ emkam ya ka responsibility yong phi, wow pait wow yoo. Bluetooth disconnected. Ya ka kam ko chaniah ha phi mynstep man ka wi. Neibhah toh em hi la ka jong ka jong ka kam. Tæ kat kamtæ nga chisien ban jur ha phi. U emkam phi, u sñiawthooh, u em phi katæ ka responsibility, ka jingkit ko khia. Ko chaniah ki ha phi ha kiwon kiwon ki bynta. Tæ sa kawi la kwah ong wa kani ka jingwan training yong phi, kynmoo, ymtoh ka ong khat kam ka jam, hynrei kam ka ong la u yoh phi ya ka met ka phad ko chait ka nang. Ymtoh manda dep phi nini, mih phi mynstep man ka wi. Nga ong yain mlien wa ka met ka phad yong phi yow man ko profit. Neibhah yow ong ini ka por, lada man phi ki security guard, lada pit ka met ka phad, ka ong nadooh kiwa pait ya phi la, ba em khatak kata ka jing, khatak kata ka jing ong ka jingkija. Tæ kat kamtæ ong yow yoh phi ka met ka phad wa biang, wa man ko fit. Ha ki kam police, ha kam paidbah, ha kano kano bynta, toh man de kiwa em discipline. Katæ toh ka khmat toh. Mynta mynstep wi, na waroh em bha phi. Mar ya dep phi kini ka training ha ka 1 tarik u April, da khot ki kini ka kam police. Waroh phi da yoh phi ya apply ni kam police. Bad phi da em phi ka training chwa heini 45 sngi. Man ko ka jingkyrkhu ya phi, u yoh phi, bad u tip phi da discipline. Nga pynkynmoo ya phi. Manda lai training phi mynstep wi ha kani ka kam police, rah ya kani ka burom, rah ya kani ka discipline yong phi, pynyoo kata ka akor phi, wa u em ka jingyaphær wa kiwi kiwi ym pu em training. Katæ kawi hakhmat toh. Du na katæ ka discipline yong phi pynyoo phi hakhmat kini ki sahep ki u pynlai kini ki police le, wa phi da em ka jingpyrkhat. Lama kla, tu da pass ya kini ki training hum kan. Em le ke ku e mark lypa san mark ya kini ki da pass ya kini kiwa training. De san so em ka katæ le. San mark da yoh lypa phi. Katno ka jingkyrkhu phi u da dep ne heini. Da chim smai phi ne. Itu jingsmai ri kyndong ki, man phi kamwa chim smai phi ne, man phi wa tip bru, tip blai, wa em akor, em burom. Ju chong pyrkhat hapoh dukan yong nga tæ ha Jowai. Ju i slok. Hynrei kani man poi ka cha ka thong. Jia urlong ko ka jingangnud ka yong ni u waheh. Wa da yoo skhet na ki por cha ki por. Dang ha kini ki snem wa dep, dang ong wi nga uwi u pyrsa yong me, da yoh kreh u cha Shillong. Sñiaw kmen. Hynrei nga ym tip wa toh em u chini. Tæ nga sñiaw ne ka jingwan yong nga, dang ba ka jingphone yong u, ka u paralok, ong sñiawbha emlang nga ka sngi ko close ya kani ka pass out parade yong ki ka batch u phra. Khlem da kyntait, dap da ni sñiaw kmen, da yoo skhet ne manda wan heini por 10 chiteiñ. Pait ya ka thaw i bhaw, pait ya ki student lane ki khynnah. Man ka thaw ko chong kun, man ka thaw ko yow chong khia. Ka thaw ko biang skhet e kynja training kam kini ki kam. Bha dai prom tene, kani toh ka thaw ko best, ko miat, neibhah lada buh kam ni kam chi ka thaw ko man paidbah. Man rap loose ko. Hynrei 63 kilometer na Jowai, poi hadooh Saphai. Hadooh heini man i thaw wa jngai bei. Em le ka jingsñiaw yamrem ho man ka por nga jooh lai sa spam jooh yoh psiah chini. Kani ka chnong da man ka chnong ko wa jooh lai jooh wan. Hynrei dang ne wai ka lad. Tæ nga buh ka jingkyntu ya kini ki khon khynroo, ki 53 ngut ki da wan chah training. 45 tylli ki sngi da pynlut phi por yong phi u chah hikai. E wa kini ki 45 tylli ki sngi u pynlam u long nai ki. u man ki ki sngi kiwa mynstep mynkawi u yoh phi tæ kreh i khih lyngba kani ka jinghikai ka yong phi u yoh phi. Ngai le o kamtæ. Tip bait phi katni lada apply phi chawon chawon i kam le, lada ym em ka certificate, ym em pynskhet phi toh phi da dep phi. Lada khut ki ya ka chong ngai phi, chong dukan ngai phi le, hynrei em kam u yoh phi ka certificate da dep computer. Tæ kam da yoh i katni skhet, kam da khana i nadooh ni, ki dukan kiwa heh heh cha Jowai, wa ki office sorkar da booh ki security guard.